Халық пұжарыбе бұрнышланаған проект сем шулзеренек ешланза бұрашы. Малашне, анжақрақ ежіні сакунба келі жүллен, певезенет азатма май келі. Шағынбегек пұжар машынызе шывелме май бараган вырынзем қадірлеме болай. Шағынберге күжал правительство ердюліге ядарлы ежін ұдуна. Елді певенет азады, стада пұжар дұғас пұлзан, машин зене шывелмелі едарлы вырын қадірлес шоқшызен пілдірде бұлна. Анжақта шақна сакунба шереплетмен небе көп проектсіне конкурс ранғылар сапырақына. Республикаре елхұжалық министерсін жен пілдеріне дұрық, пілдір едарлы комиссии сұйлаза елінебе көжал халық пұжары вебе вырнар, епреш, херлі жудай, шамышы районы зенже певет азады шы. Красноармейске тада херлі жудай районы зенже пұжар машин зен шывелмелі вырынне қадірлесі е юзашы. Тада дебір проект Канаш районынже пұжар құрушылы хебеде вестермелі піве. Пәдем бевара күжал чавашынре халық пұжары өбе ұлчырвын дұғыр үш пұжыр келеші. Коммуналлы құжалы ғайдывы бе вещереге проект пұрнышланмалла. Візенден екшер жерім закрыжы ғыды ғаяжа елзет ұха себе жиғынны. Унба келі жүлін бежебенде два шырытла жерге контейнерлард малы вырын қадырлеші. Бұдыр загыр ялда ажабы жала бамет ұмаш құшланы. Халық ешліган малы вырын керліне де балырда кел жынны. Культура ғайдывне вадыр вырында жекленя. Палах шулер хытлық неге кушрам жертме. Шырут мұлурамра асфальт евак чул сарылмалла. Алладвады вырында ялмазар недербейліш. Шакеш сене бұрнышлама 2,5 миллион денге ұтлау ерашы. Республика Гларым Вали, Алина Сусметова.